בעזר השם ירושלמי פאה דף ע"א, מיר שטייען דף ע' עמוד ב', ביי די ווערטער תנו המסבבין על הפסחים, ס'איז בערך זעקס שורות אריין פון אויבן. תנו מיר האבן געלערנט אין א ברייתא, המסבבין על הפסחים, אזעלכע ארעמעלייט וואס זיי גייען ביי די טירן זיי קלאפן ברוך השם, זיי האבן א שטיקל פרנסה פון דעם, איז אין נזקקין להם לכל דבר, מען דארף זיי נישט געבן אנדערע זאכן, וואס הייסט אנדערע זאכן? איז דא מפרשים וואס זיי זאגן אז די לכל דבר גייט ארויף אויף א משנה צוריקצווועגס און א משנה שפעטער, די פריערדיגע משנה האט מען גערעדט לגבי אז א עני וואס קומט אין גורן נעמען מעשר עני מוז מען אים געבן כדי שובעו, שפעטער שטייט אין א משנה אז א גבאי צדקה דארף געבן פאר די עניים אין דעם שטאט די אלע צרכים פון זייער מזונות. אבער איינער וואס ער האט ברוך השם א פרנסה, ער איז א מסבב על הפסחים, איז אים איז מען נישט מחויב אז מען זאל אים געבן כדי שובעו, אדער מען זאל אים דייגען די קופות של צדקה פון די קומענדיגע משנה, ווייל ער גיבט זיך אן עצה, הגם אז ער גיבט זיך אן עצה אויף דער אופן, אבער ס'הייסט אויך א מהלך אז ער גיבט זיך אן עצה, ערשט דארף מען דייגען פאר די מענטשן וואס זיי קענען נישט זיין מסבב על הפסחים אויך נישט, און דאס מיינט די ברייתא צו זאגן. אמר רבי יונה ובלכו דלא יפחות ליה מן ארגרון דיליה, אוודאי מען זאל נישט געבן פאר דעם עני ווייניגער ווי זיין הרגל, דאס הייסט אז די בעל השדה מיט די גבאי צדקה מען זאל זיי געבן בתור מחזר על הפסחים, אז ער קומט צו דיר בעטן, וואס וואלסטו אים געגעבן ווען ער קומט צו דיר טיר, עפעס וואלסטו אים געגעבן, דאס זאלסטו אים געבן ווייטער, און די זעלבע זאך די גבאי צדקה, נאר מען דארף אים נישט געבן א גרויסע סכום ווייל ער האט פון וואו צו נעמען פון נאך פלעצער. איז די כדי שובעו וואס מען דארף אים געבן מיט די שדה, אדער דאס וואס די גבאי צדקה דארף אים צושטעלן די גאנצע סעודה מיט אלעס, דאס דארף מען נישט געבן, אבער די נארמאל, יעדע מענטש וואס ער בעט, דארף מען אים געבן אביסל. זאגט די גמרא ווייטער, דא פרעגט די גמרא א סתירה צווישן צוויי משניות לגבי וויפיל מען דארף געבן, און דאס איז געבויט ווי אזוי זיי פלעגן מאכן זייערע כיכרות אמאליגע צייטן, איז מען דארף מקדים זיין, פריערדיגע משנה איז געשטאנען אז ווען מען גיבט אויס מעשר עני דארף מען געבן פאר יעדע עני כדי שובעו, איז וויפיל איז כדי שובעו וויפיל איז מזון שתי סעודות ביי חיטים, איז געשטאנען דארטן חצי קב, אז דו גיבסט פאר דעם עני חצי קב האט ער מזון שתי סעודות, דאס איז כדי שובעו. שפעטער גייען מיר לערנען אין די משנה אז א גבאי צדקה דארף געבן פאר יעדע עני וואס גייט צווישן די שטעט מזון שתי סעודות, און נאכדעם שטייט למעשה דארף מען אים געבן א א מען דארף אים געבן אזוי, גיב אים נישט ווייניגער מכיכר וואס דער נחתום פארקויפט עס פאר א פונדיון, די לשון פון די משנה איז מכיכר בפונדיון, דאס הייסט, מוזט זיכער מאכן צו גיבן פאר דעם עני א כיכר וואס פאר וויפיל פארקויפט מען עס, פאר דער מטבע וואס הייסט א פונדיון, דאס איז א אכט און פערציגסטל פון א סלע, און די משנה פירט אויס, ס'איז דא אסאך מאל אין שס די וואס מען ברענגט די משנה, מארבע סאין בסלע. וואס מיינט די ווערטער מארבע סאין בסלע? אז ווען איז די כיכר ווערט א פונדיון? ס'גייט דאך ארויף און אראפ די פרייז. אויב אין די פלאץ אין דער מצב יעצט פארקויפט מען פיר סאה קמח פאר א סלע, איז דעמאלטס איז דא אז ס'דא אזעלכע כיכרות וואס קאסטן א פונדיון, און דעמאלטס זאלסטו אים געבן, זאלסטו אים זיכער מאכן צו געבן אזא סארט כיכר. די חשבון הדברים איז אז אין פיר סאה איז דא 24 קב, קומט אויס אז ס'איז דא 48 חצי קב, קומט יעצט א סלע האט 48 פונדיונים, אזויפיל אזויפיל איז דא אין א סלע, קומט אויס אז יעדער כיכר האט אין זיך א חצי קב, ס'איז א הפלא ופלא אז מ'מאכט דעם חשבון, א כיכ א סלע האט 48 פונדיונים אין זיך. און פיר סאה האט 48 חצי קבים אין זיך, ווייל פיר סאה האט 24 קב, יעדער סאה איז געמאכט פון זעקס קב, פיר מאל זעקס איז 24, צוויי מאל 24 איז 48, דאס מיינט יענע משנה צו זאגן אז דער כיכר איז געמאכט פון א חצי קב חיטים, ער פארקויפט זיך פאר א פונדיון, ווייל פיר סאה פארקויפט זיך פאר א סלע, איז א האלבע קב פארקויפט זיך פאר א פונדיון, אזא מין כיכר, דאס זאלסטו געבן פאר דעם עני. איז לכאורה פון אויבן אויף וואלט עס זייער גוט געשטימט, ווייל אונזער משנה האט געהאט געזאגט אז מען דארף געבן א חצי קב חיטים, און אין יענעם משנה שטייט אז א עני העובר ממקום למקום וואס מען דארף אים געבן מזון שתי סעודות, זאל מען אים געבן א כיכר וואס איז ווערט א פונדיון וואס דאס איז בעצם געמאכט פון א חצי קב חיטים. וואלט אויסגעקוקט אז לכאורה wow ס'איז פונקט די זעלבע, אבער ס'איז נישט, און דאס גייט זיין די קשיא אז ס'שטימט נישט, הגם אז דערוויילע איז די טרוקענערהייט איז די חשבון שטימט זייער גוט. זאגט די גמרא, וואס איז אבער די פראבלעם? הכא אתה אמר, אין די פריערדיגע משנה האט מען געזאגט אין פוחתים לעניים בגורן, וויפיל חצי קב חיטים? וקא אדאמר, און די קומענדיגע משנה שטייט אין פוחתין לעני העובר ממקום למקום וויפיל גיב אים אזא מין כיכר, וואס דאס קומט אויס א חצי קב חיטים, וואס איז אבער די שאלה? ווייל ווען דער עני גייט באקומען א חצי קב חיטים, וואס דאס האט מען אים געגעבן העובר ממקום למקום, ער גייט עס דארפן באקן. ווי אזוי גייט ער עס באקן קענסטו מיר זאגן? ער גייט דארפן איינער זאל עס מאלן, דאס איז טחינה, איינער גייט עס דארפן זיך געבן זיין נאכט זיין אויוון פאר דעם, עס קומט אויס אז ער גייט דארפן אראפנעמען פון די חצי קב חיטים וואס ער באקומט אביסל צו צאלן פאר די טחינה מיט די אפייה. עס קומט אויס די קשיא איז ווען דו גיבסט אים א דו האסט אים געדארפט געבן א גאנצע חצי קב חיטים ער זאל קענען עסן. ווען דו האסט אים אבער געגעבן א כיכר בפוניון האסטו אים געגעבן ווייניגער ווי דעם, פארוואס? ווייל אויב ס'איז שוין געבאקן האט מען שוין געדארפט אראפבייסן צוויי מאל פון דעם פאר די טחינה פאר די אפייה, ער דארף דאך האבן מער, ער דארף דאך זיין זאט, ער דארף דאך באקומען כדי שובעו. דאס איז די קשיא. זאגט די גמרא רב הונא אמר צא מהם שליש ליציאה. דאס הייסט, וואס אונז האבן געלערנט אין די משנה מכיכר בפוניון בארבע סאין בסלע מיינט מען צו זאגן, דער חנווני קויפט פיר סאה חיטים פאר א סלע. ער קויפט טאקע חצי קב חיטים פאר א פוניון, די כיכרות וואס ער קויפט און וואס ער פארקויפט וואס ער באקט מיט די גאנצע מעשה מיט א פוניון איז דאס האט שוין נישט קיין גאנצע חצי קב ווייל ער דארף דאך פארדינען, איז ער פארקויפט אזעלכע כיכרות וואס האט צוויי שליש אנשטאט אז עס זאל האבן א גאנצע חצי קב, ס'האט נישט קיין גאנצע חצי קב, ס'האט צוויי שליש פון א חצי קב, וואס גראדע צוויי שליש פון א חצי קב איז א שליש פון א קב, ס'איז די זעלבע זאך, אנשטאט אז ס'זאל זיין חצי קב איז דאס א שליש פון א קב, ווייל דאס איז שני שלישי חצי קב, ס'איז די זעלבע זאך, דו ווייסט אויף א עיגול וועסטו זען אז ס'קומט אויס פונקט די זעלבע זאך, דאס פארקויפט ער פאר א פוניון, און די אנדערע שליש וואס ער האט אראפגענומען פונעם חצי קב, דאס האט ער פארדינט. איז קומט אויס ווען די משנה דארטן האט געזאגט אז א כיכר וואס איז געבאקן, האט עס געשטימט מיט די פריערדיגע משנה, עס הייסט אזוי, ווען מ'האט געלערנט די קשיא האט מען געדארפט זאגן א קליינע משהו אנדערש, ס'איז אלעס וואס מיר האבן געלערנט די זעלבע נאר די קשיא איז געווען פארקערט, אז ווען דו גיבסט איינער חצי קב חיטים גייט ער דאך נישט האבן צו עסן א גאנצע כיכר, ווייל ער גייט דארפן מאכן פון דעם. אויף דעם איז די תשובה, בסדר, אבער ס'גייט אים איבערבלייבן א כיכר בפוניון, און ער כדי שובעו איז דאס וואס ס'בלייבט איבער פון די חצי קב חיטים, דאס איז די גמרא תשובה, צא מהם שליש ליציאה, כ'האב אים דווקא געגעבן חצי קב חיטים ער זאל קענען צאלן פאר די אפייה, און ער וועט באקומען א כיכר וואס איז האט נישט קיין פולע האלבע קב, ס'האט א שליש פון א קב, צוויי שליש פון א האלבע קב, און דאס ווערט, דאס איז מזון שתי סעודות, און אלץ שטימט. דאס איז איין גאנג. רבי יוסי ברבי אבהו האט צוגעלייגט צו דעם, דאס איז די תשובה פאר דער סתירה. נאר די גמרא זאגט אז רבי יוסי ברבי אבהו מפיק לאילן נחתומיא כדא דרב הונא. ער האט געהייסן אז אראפנעמען פון די כיכרות אז מען זאל קענען צאלן פאר די נחתומים אזוי ווי רב יהודה, אזוי ווי רב הונא, דאס הייסט א שליש פון יעדע האלבע קב, ובלחוד כד אין שיעורא. נאר אויב זיי באקן טאקע כיכרות וואס זענען אזוי גרויס, דאס הייסט 48 כיכרות פון ארבע סאין חיטים. אין אנדערע ווערטער, אלעמאל איז דאך די שאלה איז וויפיל איז ריכטיג צו פארדינען. ווען ער האט געהערט די תשובה צו די סתירה, וואס ס'קומט אויס פון די צוויי משניות, קומט דאך אויס אז די משניות זענען געבויט אז מ'זאל געבן פאר דעם נחתום א שליש פון דעם חצי קב. ווייל נאר אזוי קען מען פארענטפערן די סתירה. האט ער געזאגט, זייער גוט, איז אויב אזוי, דאס זאל מען היינט, ער האט געהייסן אין זיין תקופה, אז די נחתומים זאלן נעמען אזא מין הפרש פאר די טירחה, ווייל מען זעט פון די משניות אז דאס איז די ריכטיגע, פון, ס'הייסט, די משניות האבן נישט געזאגט פונקט וויפיל. מען האט געזען אין די משנה אז ס'קען נישט שטימען, מען דארף עפעס געבן פאר דעם נחתום. רב הונא האט געהאט געזאגט צא מהם שליש ליציאה, א שליש, דאס איז די חילוק, דאס איז די נחתום נעמט דאס צו פארדינען, האט ער געזאגט פאר די נחתומים אין זיין דור, אזוי זאלט איר זיך פירן, איר זאלט מאכן, אראפנעמען אביסעלע קמח פאר זיך, און איר זאלט פארקויפן כיכרות וואס זענען נאר א שליש פון א קב, און דאס די איבעריגע קענט איר פארדינען. זאגט די גמרא ווייטער. אין די קומענדיגע משנה שטייט א ארעמאן קומט אריין אין שטאט אויב ער וויל דארטן נעכטיגן, און די גבאי דארף אים געבן די צרכים פון נעכטיגן, צרכי לינה. איז די גמרא זאגט רב בא בר ממל בעי קומי רב אילעא, איינער וואס קומט אריין אין די שטאט, וואס וועט זיין אויב ראו אותו יוצא מן העיר ונכנס לה, מ'זעט מ'גייט ארויס און ער קומט צוריק אריין, און ער זאגט ער וויל דא נעכטיגן, שאלה איז צו מ'דארף חושש זיין אז אפשר וועט ער ווייטער ארויסגיין, מ'וועט אים אלץ צושטעלן, וועט עס, און ער וועט נישט בלייבן נעכטיגן דא. פארוואס זאל מען חושש זיין? ווייל מ'האט אים פריער געזען ער גייט ארויס ער קומט קומט צוריק אריין, אפשר גייט ער עס נאכאמאל טון. אמר ליה, האט רב אילעא געענטפערט הנותן נותן, די גבאי צדקה דארף אים געבן, והלוקח יחוש לעצמו, אויב ער וועט נעמען און למעשה איז ער נישט ארויס, למעשה האט ער נישט גענעכטיגט דא, בסדר, האט ער מועל געווען בהקדש, איך ווייס מען האט אים געגעבן דארטן עפעס א, אזוי ווי מען גייט זען אין די קומענדיגע משנה, צרכי לינה, האט עס למעשה האט ער נישט גענעכטיגט דא, האט ער געטון א עוולה, אבער די נארמאלע זאך איז ער וויל ער וויל נעכטיגן, מסתמא גייט ער יא נעכטיגן דא, מיר גייען אריבער ע"א עמוד א' זאגט די הייליגע משנה, הלכה ו'. א באוואוסטע משנה, מיר האבן עס יעצט דערמאנט אין די פריערדיגע סוגיא, אין פוחתין לעני העובר ממקום למקום, מכיכר בפודיון מארבע סאין בסלע, א עני וואס גייט פון איין שטאט צו די צווייטע ער גייט נישט דא נעכטיגן, דארף מען אים געבן מזון שתי סעודות. וויפיל איז מזון שתי סעודות? אזא סארט כיכר וואס ס'קאסט א פודיון, ווען ווען מ'פארקויפט פיר סאה מיט א סלע ווי מ'האט פריער געלערנט, קומט דאך אויס אז דער כיכר איז מ'האט געלערנט במסקנת הגמרא א שליש פון א פון א קב, און דאס איז אים גענוג אויף מזון שתי סעודות. לן, אויב אבער בלייבט ער נעכטיגן, נותנים לו פרנסת לינה, מ'דארף אים געבן א בעט, מיט א קישן, א דעקע, מ'דארף אים צושטעלן. שבת, אויב ער בלייבט אויף שבת, נותנים לו מזון שלש סעודות, פארוואס? ווייל שבת דארף ער דאך האבן נאך א סעודה ער זאל קענען עסן שלש סעודות. יעצט זאגט די משנה מי שיש לו מזון שתי סעודות לא יטול מן התמחוי. תמחוי פלעגט זיין צדקה וואס מען פלעגט געבן יעדן טאג עסן, גרייטע עסן, פשוט צו האבן אויף די מינוט. איז א מענטש וואס ער האט גענוג אויף שתי סעודות, איז דו נעמסט נישט פון די קופה וואס מען דרייט זיך ארום און מען גיבט פשוט עסן אויף היינט, ווייל עסן אויף היינט האסטו. ווער ס'האט מזון ארבע עשרה סעודות לא יטול מן הקופה. איז א קופה פלעגט מען אויסטיילן יעדן ערב שבת, עס זאל האבן אויף א גאנצע וואך. איז איינער וואס האט שוין עסן אויף א גאנצע וואך, זאל ער נישט נעמען פון די קופה פון צדקה. די נקודת הדברים איז, אויב דו האסט וואס דו דארפסט האבן אויף יעצט, קענסטו היינט נישט נעמען. איז אויב דאס דא טיילט מען עסן אויף היינט, האסט עסן אויף היינט, קום דיר נישט זאלסט נעמען פון די תמחוי. די קופה פלעגט זיין, מען פלעגט אויסטיילן סעודות פאר א וואך, א אנדערע מהלך. די קופה איז געווען מער פאר מענטשן וואס זיי פלעגן גיין צו אנדערע פלעצער, איז זיי האבן געדארפט מיטנעמען. יא, זיי האבן זיי האבן געדארפט האבן אויף מער צייט, האט מען זיי געגעבן געלט, מיט קופה האט מען געגעבן געלט, יא, זאלן האבן אויף מער, והקופה נגבית בשניים ומתחלקת בשלושה, צוויי מענטשן גייען איינמאנען פון די מענטשן אז זיי זאלן אריינלייגן געלט אין די קופה, און למעשה ווען מען טיילט עס אויס דארף זיין דריי מענטשן, מ'וועט זען אין די גמרא פארוואס עס דארף זיין דריי מענטשן, איז פארוואס דארף זיין צוויי צו איינמאנען ווייל ס'הייסט שררה, די גמרא זאגט אין בבא בתרא, מען טאר נישט מאכן שררה דאס הייסט איבער הייסן מענטשן גיבן געלט נאר אז ס'איז דא צוויי מענטשן. אבער טיילן דאס איז שוין אזוי ווי א בית דין, וויבאלד אז מען דארף מחליט זיין וויפיל געלט דיר צו געבן, דאס איז שוין ממש דארף האבן מינימום דריי מענטשן, מ'וועט זען אין די גמרא, עס קען אפשר זיין אז בעצם וואלט מען געדארפט האבן מער צו מחליט זיין דיני נפשות. תמחוי בכל יום, די גמרא זאגט אז די מציאות די חילוק צווישן די צוויי קופות איז געווען אז תמחוי פלעגט מען איינמאנען עסן פון מענטשן יעדן טאג און מען האט עס גלייך געגעבן ווייטער, קופה איז געווען געלט איז מערב שבת לערב שבת און מען האט עס געגעבן פאר א וואך, תמחוי לכל אדם, מען גיט עס פאר די אלע ארעמע לייט פון די וועלט יעדע איינער, קופה אינה אלא לאנשי אותה העיר בלבד, דאס הייסט די עניי העיר פלעגן באקומען פון די קופה פאר די וואך, זיי האבן טאקע נישט געדארפט נעמען פון דעם תמחוי, איז די תמחוי געווען פאר מענטשן וואס זיי זענען געקומען פון אינדרויסן. זייער אינטערעסאנט. קופה, פריער האט מען געזאגט קופה איז איינער וואס געבט. די גמרא דא לערנט קופה איז פאר די עניים פון די שטאט, מען גיבט זיי אן די וואך זאלן האבן די וואך. מ'וועט זען די קומענדיגע וואך נאכאמאל, אויב די קומענדיגע וואך האט די אייבערשטער דיר געהאלפן, ער איז געווען ביי רב שייעלע, ער האט באקומען עפעס פרנסה, ער איז געווען ביי ר' מענדל רימינובער, די וואך באקומסטו נישט, ס'ווענדט זיך לפי הענין. תמחוי איז פאר אזעלכע וואס האבן נישט באקומען פון די קופה, למשל עניי עולם, איז זיי גיבט מען תמחוי אויף היינט. הקופה נגבית בשניים ומתחלקת בשלושה, רב חנא אמר תמחוי בשלושה, ער האט געזאגט אז תמחוי דארף מען אויך האבן דריי מענטשן, שהוא על אתר, ווייל למעשה דארפסט עס גלייך אויסטיילן, איז וויבאלד אז ווען דו טיילסט אויס די תמחוי דארפסטו דריי אוועק צו שטעלן און פסק'נען ווער יא ווער נישט, האט מען שוין געמאכט די גבייה זאל אויך זיין ביי דריי, זאלסט נישט דארפן ווארטן פאר א דריטע, ווייל מען נעמט עסן און מען גיבט עסן, ס'איז נישט דא דא עפעס א. א פריזער וואס מען לייגט עס אריין, עס קומט אויס צווישן ס'זאל שוין לכתחילה זיין דריי, מען זאל עס גלייך קענען אויסטיילן מען זאל נישט דארפן ווארטן. רב חלבו האט געזאגט בשם רב בא בר זבדא, אז די סיבה פארוואס מען דארף אויסטיילן סיי קופה סיי תמחוי מיט דריי מענטשן, ווייל אין מעמידין פרנסים פחות משלושה. מען טאר נישט אוועקשטעלן אז זאל זיין פרנסים גבאים וואס זיי טיילן אויס ווייניגער ווי דריי מענטשן. פארוואס אתרא חמיה קומען זיי דיני ממונות בשלושה, דיני נפשות לא כל שכן. פסק'ען געלט דארף זיין דריי מענטשן, דא פסק'נסטו וועמען צו געבן צו עסן. איז עס דומה דומה צו דיני נפשות, חיי נפשות תלויים בה, ער דארף פאר זיינע קינדער, איז חלוקת צדקה דארף מען האבן דריי ווייל ס'איז נאך א קל וחומר פון דיני ממונות, דיני נפשות לא כל שכן, פרעגט די גמרא, אז ס'איז דיני נפשות איז ויהיו עשרים ושלושה, נו טאקע, ס'זאל זיין 23 מענטשן, ענטפערט די גמרא עד דהוא מצמת לן הוא מתקן, אז עס דארפן צוזאמנעמען 23 מענטשן און פסק'נען. אסאך אידיש נחת, ביז דו וועסט זיי זאלן קומען וועט שוין יענער אפשטארבן דריי מאל, איז אויב אזוי דאס איז מסדר זיין גיב אים די געלט און פארטיג, גיב אים די עסן וואס דאס איז. זאגט די גמרא, רבי יוסי בשם רבי יוחנן האט געזאגט, אין מעמידים שני אחים פרנסים, טאר נישט מאכן עס זאל זיין צוויי ברידער, פארוואס? ווייל ס'איז א גדר פון דיינים ווי מ'האט יעצט געזען, אויב אזוי קען עס נישט זיין בני משפחה ווייל עס זענען קרובים. ציילט די גמרא, רבי יוסי עבר חד מן תרי אחין, אמאל איז געווען רבי יוסי האט מעביר געווען, ס'איז געווען איינער וואס איז געווען א ברודער, האט ער מעביר געווען, יעצט האט מורא געהאט אז מענטשן וועלן מיינען, אפשר יענער איז געווען נישט קיין כשר'ער מענטש, אפשר האט ער גע'גנב'עט, האט רבי יוסי געגאנגען אויסרופן, און האט געזאגט רבותי, על ואמר קומי, איז אריין געגאנגען און געזאגט פאר אלעמען, לא שנמצא לאיש פלוני דבר עבירה, אלא שאין מעמידים שני אחים פרנסים, האט ער מפרסם געווען אז דאס איז די סיבה פארוואס ער האט אים מעביר געווען. רבי יוסי על לכפרא, אמאל רבי יוסי געקומען צו א שטעטעלע האט געהייסן כפרא, בעא מוקמה להם פרנסין, ער האט געוואלט ממנה זיין אויף זיי גבאי צדקה ולא קבלו להם עליהון, זיי האבן נישט געוואלט נעמען אויף זיך דעם מינוי, וואס דארף מען זיי האבן, ס'איז געווען ענווה, זיי האבן חושש חושש געווען זיי זאלן נישט טון נישט ריכטיג, זיי האבן נישט געוואלט טון, על ואמר קומיהן האט ער זיי געזאגט, שטייט אין די משנה מסכת שקלים, בן ביבאי על הפקיע, ס'איז געווען א מענטש בן ביבאי וואס ער איז געווען ממונה צו צוגרייטן די קנויטן די פתילות אין די בית המקדש פאר די מנורה, דאס איז געווען זיין תפקיד. זאגט די גמרא אזוי, ומה עם זה שנתמנה על הפתילה, דער מענטש האט געהאט גאנץ א פשוט'ער תפקיד, די פתילות, און און ער האט זוכה געווען זכה להימנות עם גדולי הדור, ווייל דארטן שטייט אז די וואס זענען געווען ממונה אויף אנדערע זאכן, למשל איינער געווען פתחיה, פתחיה דאס איז מרדכי הצדיק, און ס'שטייט בן ביבאי איז אויף דעם, מרדכי הצדיק איז אויף דעם. מען האט אים ממנה געווען אויף נישט קיין גרויסע מעשה, און אין די משנה איז ער שוין א חלק פון די גדולי הדור. איז אויב אזוי, אתם שאתם מתמנים על חיי נפשות לא כל שכן, זאלט איר וויסן, איר האט א גרויסע גרויסע זכות, א גבאי צדקה איז א גרויסע זכות, די גמרא זאגט אין בבא בתרא, המשכילים יזהירו כזוהר הרקיע ומצדיקי הרבים ככוכבים, גדול המעשה מן העושה, ס'איז זייער א גרויסע זכות צו זיין א גבאי צדקה, און מיט דעם האט ער זיי געברענגט אז זיי זאלן יא וועלן נעמען די מינוי. זאגט די גמרא דף ע"א עמוד ב'. רב חגי כד הוה מקים פרנסין, ווען ער פלעגט אוועקשטעלן גבאי צדקה, הוה מטין להו אורייתא, האט ער האט זיי געגעבן א ספר תורה אין די האנט זיי זאלן עס צוהאלטן, האט ער געוואלט ווייזן מיט דעם לומר שכל שררה שניתנה מתורה ניתנה, דאס הייסט, בעצם די תורה גיט שררה, איז נאר איינער וואס איז א בן תורה ער קען ער קען נעמען אמת'ע שררה, אנישט פאסט דאס נישט. די גמרא ברענגט, די פסוק זאגט אין משלי, בי מלכים ימלוכו, מכח התורה איז דא מלכים, בי שרים יסורו. רב חייא בר אבא מקים ארכונין. יא, דער רב חייא פלעגט טייטשן דעם פסוק אז די תורה איז ממנה שרים. אין אנדערע ווערטער, אז ער האט זיי געוואלט ווייזן אז די תורה, די תורה האט דיר אויסגעקליבן, אויב דו זוכה געווען אז מ'האט דיר ממנה געווען, פשט איז ס'קומט פון די תורה, און מ'דארף טאקע האלטן ביי דערביי, מ'דארף טאקע זיין א תלמיד חכם. יא. די גר"א לערנט אז ער האט זיי פארהערט. אין כתב יד ב', מען קען עס דא זען, כתב יד א' אויך. ער האט יא, ער האט געמאכט, אט אזוי שטייט אזוי, ער האט זיי געגעבן שררה, און האט זיי געגעבן א ספר תורה, און האט זיי געגעבן א פארהער. דו ווייסט צו דו ווייסט נישט? אז דו ווייסט נישט איז נישט פאר דיר. ס'איז פשוט געווען א פארהער. זאגט די גמרא, רבותי, מיר גייען זוכה זיין צו לערנען יעצט א ירושלמי, וואס איז א באמבע. ס'איז א ידיעה נפלאה עד מאוד, געדענקטס געדענקטס אז ס'איז ירושלמי סוף פאה, און אין עוז והדר דאס איז ע"א עמוד ב'. הער, רבי אליעזר הוה פרנס, איז געווען א גבאי צדקה. חד זמן נחת לביתיה, אמאל איז ער געקומען אין שטוב, אמר להון האט ער געפרעגט די בני בית מה עבדיתון, נו, וואס האט מען געגעבן היינט צדקה פאר די עניים? די שטוב איז געווען א שטוב פון צדקה, א שטוב פון הכנסת אורחים, א שטוב צו געבן, האט ער געפרעגט, אז ער איז אריינגעקומען אין שטוב, ער האט געפרעגט די בני בית, נו וואס הערט זיך, וואס איז געווען היינט מיט די עניים? אמרו ליה האבן זיי געזאגט, אתא חד ציעא ס'איז געקומען א אזא קבוצה'לע איז געקומען פון עניים, ואכלון ושתון, זיי האבן געגעסן געטרינקען, זאלסט וויסן, זיי האבן אזוי הנאה געהאט וצלון עלך, זיי האבן ממש געדאווענט פאר דיר, זיי האבן געדאווענט די אייבערשטער זאל העלפן אז דער בעל הבית זאל האבן פרנסה מיט אלעס. אמר להון האט רבי אליעזר געזאגט, ליכא אגר טוב, אה, איך גיי נישט באקומען קיין גוטע שכר מן השמים פאר דער זאך, ווייל מ'איז מיר מכבד, און אז מ'איז מכבד, נישט דאס איז אמת'ע צדקה, אז מ'באקומט כבוד פון דעם און א תועלת, א אינטערעס. וחד זמן תניין, תניין מיינט א צווייטע מאל תניינא, א צווייטע מאל איז ער אראפגעקומען אין שטוב, אמר להון מאי עבדיתון, האט ער געפרעגט ווי איז געווען היינט מיט די מעשה צדקה וואס איר האט געטון, אמרו ליה, און די שטוב האט אים געזאגט, אתא חד ציעא, ס'איז געקומען א קבוצה פון עניים, אחורי ואכלון, א חד ציעא אחורי מיינט א אנדערע סיעה, ואכלון ושתון זיי האבן געגעסן און געטרונקען, ואקלונך, און זיי האבן דיר געשאלטן און זיי האבן דיר מבזה געווען, זיי זענען געווען ברוגז, פארוואס אהין פארוואס אהער, ווייסט וואס ער טוט, אמר להון האט ער געזאגט, אה. כדין איכא אגר טב, יעצט האב איך שכר. כ'האב געכאפט גוטע בזיונות פון געבן צדקה, ברוך השם, אה, געלויבט דער הייליגער באשעפער, יעצט האב איך זוכה געווען, איך בין א אמת'ע גבאי צדקה, געוואלדיג. דערציילט די גמרא, רבי עקיבא בעון ממניסי פרנס, רבי עקיבא מען האט אים געוואלט מאכן א גבאי צדקה, און אזוי שטייט טאקע, רבי עקיבא איז געווען א גבאי צדקה, ביי די שיף דארט ווען מען האט געוואלט מאכן מעשר עני, און ווען מען האט געוואלט מאכן רבי עקיבא א גבאי צדקה, אמר לא נמלך בביתי, ער האט געזאגט איך וויל זיך מייעץ זיין מיט די שטוב, שטייט אין די מפרשים ער האט גוט געוואוסט אז ער וויל ווערן א גבאי צדקה, אבער ער האט אלס די כבוד האט ער געזאגט ער גייט זיך איבעררעדן. הולכים בתריה, זענען די מענטשן נאכגעגאנגען, זיי האבן געוואלט הערן וויאזוי ס'גייט זיין דעם די שקלא וטריא מיט די בני בית זיינע. שמעון קלא דיימר, האבן זיי געהערט אז ער פרעגט פון זיי פון די ווייב צו זי איז מסכים אז ער זאל זיין א גבאי צדקה על מנת מתקל על מנת מבזיא. ער זאגט אזוי, איך גיי זיין א גבאי צדקה, איך וויל דיר נאר זאגן וואס דאס מיינט, מען גייט מיר שעלטן, מען גייט מיר אנשרייען, מען גייט מיר מבזה זיין, איך וויל דאס, ביסט מסכים? און זי האט מסכים געווען, אשת רבי עקיבא, און צוליב דעם איז ער געווארן א גבאי צדקה. דאס זאגט די ירושלמי, ס'איז נישט עפעס א פארווארפענע ענין פון א ספר, ירושלמי זאגט אז אזוי גייט, א גבאי צדקה מיינט אז ער בעט מענטשן פאר געלט, און די מענטשן זאגן משוגענער האסט מיר יעצט געבעטן מתנות לאביונים וואס בעטסטו מיר קמחא דפסחא, א צווייטער מענטש זאגט אים זאלסט וויסן ס'איז נישט דיין תפקיד, דיין תפקיד איז נישט צו שאפן געלט פון מענטשן, א דריטער מענטש זאגט אים דו ביסט מגזים, מען בעט נישט אזעלכע סכומים. יא, און און איך האב נאר געזאגט דריי, און מען הייבט נישט אויף די טעלעפאן, און א צווייטע הייבט אויף און פרעגט ווער ביסטו וואס דארפסטו האבן, און די אנדערע האט טענות אז דו האסט עס אויסגעטיילט פאר דיינע מקורבים, אה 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 יע, שלום עליכם, דאס איז א גבאי צדקה, על מנת כן ווערט מען א גבאי צדקה, און אויב ס'איז נישט אזוי, איז אפשר ס'איז נישט פאר דיר. אויב דו נעמסט כבוד פון דעם, נע נע, ס'עפעס טויג נישט מיט די מעשה דא. זאגט די גמרא. הא? נע, לאמיר אפשטעלן דא, ס'זאל ארייננעמען גוט אין די ביינער.